repasamos lo sucedido. Si ustedes acaban de sintonizar, se jugaba aproximadamente minuto 40 del primer tiempo entre Santos y el conjunto de Monarcas Morelia, fecha 6 de la Apertura Mexicano. Comienzan a escucharse, como ustedes lo acaban de ver, detonaciones de arma de fuego. Y lo que hemos podido saber hasta el momento es que una camioneta, al parecer de color blanco, rebasa un retén instalado afuera del Estadio Territorio Santos Modelo. No respeta ese retén que era custodiado por militares, Policía Federal y militares. En ese momento las autoridades deciden abrir fuego hacia el vehículo que responde a la agresión y comienza esto, una balacera que desata el pánico en el terreno de juego. Los jugadores abandonan la cancha, se refugian en los vestidores, la gente también sale despavorida buscando resguardo, ya sea en el terreno de juego, en la cancha, en algunos sectores de la tribuna. Después de algunos minutos de no saber qué pasaba, de mucha intranquilidad, la situación logró tranquilizarse, logró contenerse. Habló Alejandro Iraragorri, presidente deportivo del Club Santos Laguna, confirmó que no había lesionados, que la balacera no había sido al interior del estadio y que la gente poco a poco iba a poder salir del estadio de Santos. Quienes pudieran quedarse lo iban a poder hacer, a terminar de ver la jornada sabatina del fútbol mexicano. Ofreció disculpas a la gente de Monarcas Morelia sin ninguna necesidad. No es responsabilidad en lo absoluto de la directiva ni de Santos, el equipo de fútbol de esta ciudad y de este estado del país. Simple y sencillamente, y repetimos, consecuencia de una realidad que es innegable que hoy vive este país. La solidaridad con la gente en Torreón, con la gente de Santos Laguna, porque ya lo decía Jared, ¿no? En las escuelas, en las oficinas, pues se está enseñando a la gente a cómo protegerse en caso de una emergencia. Sí, me parece que el civismo que ha demostrado hoy la afición, pues es una clara, calca muestra de lo que está viviendo. Es una muestra país, de ¿no? que el 80% de los que están en el estadio les ha tocado vivir una situación de esta, porque toda la gente que vive en Torreón ha escuchado en su momento este tipo de detonaciones, de enfrentamientos, entonces ya saben qué es lo que tienen que hacer, ¿no? Hace 2 años más o menos, si mal no recuerdo, en la inauguración también de un bar, llegaron unas personas y arrasaron con todo. En la inauguración, imagínate cuánta gente había. O sea, toda esa gente, cómo quedas traumado, ¿no? Después de estar escuchando todo eso, de ver de gente cómo se cae, cómo corren hoy. Aunque afortunadamente y gracias a Dios no hay ningún lesionado de los aficionados que estaban dentro del estadio, pero cómo quedan ellos por dentro, ¿no? Estoy hablando con mi esposa, mis hijas estaban en el estadio. O sea, el impacto de ver a toda la gente correr, de escuchar todo ese ruido, pues obviamente que traumas, quieras o no, a los niños, ¿no? Más que nada, ¿no? Y tú, Jared, que conoces muy bien la República Mexicana porque jugaste en muchos equipos, que quede claro, no nada más es Torreón, ¿no? Porque estamos hablando en este momento de lo que acaba de pasar en Torreón. Cuando estaban los Dorados de Culiacán, claro, en primera división, ¿qué tanto se decía? Ha pasado en Monterrey, ha pasado en Morelia, pasa en Guerrero, pasa en Morelos, pasa en muchas partes. O sea, no pensemos que Torreón es una zona de alto riesgo. En este momento sí, como muchas partes de la República, o sea, no es única. Felipe. Sí, nada más, el retén era el acceso al estadio, ¿no? Ese retén. Pues me están confirmando, no, creo que el retén estaba en la carretera, ¿no? Siempre hay policía, ¿no? Checando, parando a carros que los ven sospechosos, ¿no? Eso es, los retenes son, hoy en día, son el pan nuestro de todos los días. Es como un semáforo. Es un semáforo. Se paran en cualquier parte de la ciudad y al carro que vean lo paran, ¿no? Aquí hay que tomar en cuenta también que Torreón colinda con Gómez Palacio. Gómez Palacio es Durango. Entonces, la policía de Torreón no se puede meter a Gómez Palacio, ni la de Gómez Palacio se puede meter a Torreón. Entonces, son de los inconvenientes que se tienen, porque muchas veces hay algunos accesos, varios accesos, y otros los hacen. Claro. De escaparse por ahí, de cruzarse ya sea para Gómez o de Gómez para Torreón, ¿no? Entonces la situación se vuelve un poquito complicada también para las autoridades, ¿no? Jared, vamos a volver a escuchar a Alejandro Iraragorri, presidente de Santos. Antes, Jared, para la gente que a lo mejor no pudo escuchar tu explicación, vamos a recordar dónde está el estadio y la carretera que atraviesa o pasa al lado del estadio donde se habría originado esta balacera. ¿Qué comunica exactamente de dónde a dónde puede ir la gente que transita por esa carretera? Sí, bueno, el estadio de Santos está en las afueras de Torreón. Sí. Que está más o menos de la zona conurbada, diríamos que está como unos 5 o 10 minutos cuando mucho. No hay ninguna zona residencial. Sí, hay zonas residenciales ahí que estarán a 3-4 minutos. Okay. De ahí es una carretera que va hacia un municipio que se llama San Pedro Las Colonias, Coahuila. Okay. Hoy ya está ampliada a 3-4 carriles por el estadio. Ese es un acceso, el principal.
y hay otro acceso también que se puede llegar, que también está bastante amplio, pero son esas dos únicas opciones que hay, ¿no? Entonces, o es por una o es por otra lo que pasó, ¿no? Y seguramente fue por la de acceso a San Pedro de las Colonias, ¿no? En ese punto habría sido donde se habría originado esta balacera que ha obligado a suspender el partido entre Santos y Monarcas Morelia. Decíamos, Alejandro Iraragorri, presidente deportivo del Club Santos, tomó un micrófono cuando ya la situación se había más o menos controlado y se dirigió al público para explicar la situación, ofrecer disculpas a Monarcas y confirmar que el partido oficialmente ha sido suspendido. Escuchamos a Alejandro Iraragorri. Buenas noches a todos. Nos sentimos apenados por el momento que acabamos de vivir. Es evidente que por este tiempo el partido será suspendido. Debo de dar la noticia de gracias a Dios, no tenemos heridos, que siento siempre orgulloso de ustedes por el comportamiento que tuvieron ante una crisis grave, ante momentos muy difíciles, sé que han ganado en sus corazones y en nuestras almas. Solo unidos, solo una sociedad luchando en nuestro país es como tendremos esta celebración. Y hoy, la pueden estar seguros de que trataremos de descansar estas alegrías y emociones que hoy se vienen dando. Nos sentimos apenados con el Club Morelia, con los árbitros y con todos los que visitan de fuera. Y vamos a actuar trabajando para poder garantizar el espectáculo, la alegría y la emoción de corazón de esta comarca, este encima de todo y de todos los que venimos acá. Les pido que se sientan en su casa, que se están listos cuando familias, ya todos puedan comenzar a salir. Nos han dicho que la desgracia ha terminado ahora. Y los que quieran quedarse en las pantallas, transmitiremos el buen que haya en vivo en estos momentos. Y obviamente este debe hacia el futuro. Muchas gracias a todos y comparto de corazón la pena y el doloroso momento que hemos vivido. Buenas noches. Estas eran las palabras de Alejandro Iraragorri, el presidente del conjunto de